Un comercial di 30 seconde durante halftime di wega Hulanda contra Spaña ta costa 200 mil euro. E prijs a subi casi dobel compara cu 4 aña pasa pa e wega final di Hulanda y Spaña. E prijs tabata 103 mil euro pa 30 seconde. Awo, si Hulanda cu Brasil mester topa den Mundial, e lo por bira 300 mil euro. Pero, hopi hende ta wak na television. Hopi hende mes. Y e careda di Boulevard ta tuma luga dia 26 di april, cu ta Dia di Rey, ta cuminsa pa 5 or y mei di atardi, na luga di custumber. Well, si, aki tin un cambio, dus di fecha 26 ta aki. Mirando cu ya dor cu no ta celebra Aña Reina mas, no? Pero e horario a keda mescos. Dus e ta keda atardi, so ta tin confusion si ta mainta of atardi, pero e ta keda 5 or y mei di atardi. E coredor mes a pidi pa keda atardi? Bon, mayoria coredor lo a prefera mainta, pero esey mi ta kere nos lo evalua den futuro, si nos ta haci cambio ey. So tin aña cu ta atardi, anto bo kier mantene e tradicion ey tambe, no? Si, esey ta cos. E tradicion ta atardi, no? Anto, no tin mas publico y pa e parti di e sponsor nan tambe e tin mas acogida ora ey, no? E ta sali for di mesun sitio di semper? Si, e ta sali Malmok number 5 y e ta pasa High Rise Hotel, Eagle Beach y caba na APA. Na. Un biaha mas lo tin coredor di exterior cu lo bin competi den Boulevard Loop? Sigur, e interes ta grandi, ya nos a cuminsa hopi reaccion caba. Hendenan, nos a habri un online registration, caminda nan por registra nan mes. Si, tin coredor. Bo tin premio cash tambe, mi a comprende? Sigur, tambe tin premio pa e prome tres nan overall di cabayero y tres overall damas. Tin un total di inscripcion cu, hey, bo ta bisa nan ta basta? Nos ta manteniendo na 600. Aña pasa nos a bay na 500, dus aki nos a subi cu 100, pasobra mi ta mira cu mas y mas tin mas hende ta coriendo awendia, no? E interes pa core ta mas grandi cu par di aña atras. No por inscribi dia di careda. Inscripcion ta sera 23, dus nos no ta tuma inscripcion na start. E dia ey ta just yega y registra bo mes, kiermen inscripcion ta na Ibisa of na Runners. Te cu dia 23. Dus ey nos ta sera, nos no por tuma mas. Y nos ta keda mantene na 600. Si nos yega 600 prome cu fecha, nos ta sera. Banco di Caribe tin trahador cu lo participa y traha durante e careda. Nos tin un grupo cu ta participando tambe y tin un grupo cu ta yudando na finish line. Si. E grupo cu ta participando, boso ta train como ekipo, nan train? Sigur cu si, nos tin Shariska ta train nos, dus nos ta full cla pa participa. Sigur cu si. Y esnan cu ta traha, boso ya, boso e message cu trabou ta? Asina mes, nos sa mas o menos kico pa haci na finish line, nos tin e tag pa pone medaya y tambe kita e chip na fe tur coredor. Ta basta trabou, ta hopi coredor, no? Si, sigur cu si. Dus nos tin un team basta grandi cu ta forma door di Enia y Banco di Caribe, dus nos ta cla pa yuda, sigur. Bon, m'a comprende cu Fons lo ta aki na start tambe pa parti awa, mescos cu Herbert y Urbano Koke grupo, di hende hobennan cu tin parti awa tur participantenan. Y Arubox ta informa cu dia 26 tin boxeo internacional den Centro Deportivo Betico Croes. Si ta amante di boxeo amateur, dia 26 den Centro Deportivo Betico Croes. Y Heat, ay ay ay, Miami Heat ta topa Charlotte Bobcats. Cos lo cambia mientras cu Bulls bay cu Washington Wizards. Cos no lo cambia, so, mira, Aishel ta explica un poco, mi kier algo di basket?